annem vurulduğu zaman küçüktüm. Küçücük yüreğimde kocaman acılar vardı. Kan revan içindeydi Filistin. Gök kubbenin titrediği vahşetin kendisiydi. Çaresizliğin ta kendisiydi. Meleğimin sırtı yerde tırnakları kaldırma işi öylece kana kalmıştı. Sol kolumun üstündeydi başı. Yanaklarım ve gözyaşı anne ölme, anne ölme diye haykırıyordum. Sağından ve solundan kaçışan insanlar, bağıranlar, feryat edenler, belli ki ileride bir kişi daha vurulmuştu. Belki bir anne daha, ya da baba, belki de bir çocuk, ama Müslüman olduğu kesindi. Ve annem benim ağladığımı anlayacak ki, ben ona ölme anne derken, o acıyla bana ağlama der gibi bakıyor ve ellerini yüzümde gezdiriyordu. Ağlama oğlum, ağlama. Ne büyük bir şefkat, ne eşsiz bir duygu annemin o anda beni böyle düşündürmesi içimdeki acıyı daha da arttırdı. Yarasını bastırıyordum. Kanaması fazlaydı. Ne yardım edecek biri, ne de götürecek bir yerim vardı. Zaten gücüm de yetmezdi. Annem vurulduğunda küçüktüm. Babam bir cuma namazında bombalı saldırıda şehit oldu. Küçük kardeşim Enes bir sabaha karşı tankların arasında kayboldu. Bir tek annemle ben kalmıştım. Yanımdan hiç ayrılmıyordum. Sabah namazlarında seccadesinin üstünde uyuyakalırdım. Kül dudaklarından Muhammed'im diye dökülürken adım kollarını alır ve yatağına götürürdü. Bazen gözümü yarım açar, ömrümün en huzurlu anını yaşadım. Uyu, çabuk büyü, durdur bu kapı, bitir bu vahşeti, adı güzelim derdi. Sonra camın önünde oturur, korkulu gözlerle dışarıya bakardı. Annem vurulduğu zaman küçüktüm. Gün silah sesleriyle yine o kahreden acılı feryatlar eşliğinde başlıyordu. Sonra feryatlar la ilahe illallah, la ilahe illallah diye kesiliyordu. Bir bir tükeniyordu Hamzalar, Hüseyinler ve annem. Susuyordu. Orta Doğu küsüyordu. Ümit tükeniyordu. Dilinde Muhammed, dilinde Allah, titreyen bir ses. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bütün dünya ölmüştü. Tek başıma kalmıştım. Açık gözleri hala ağlama diyordu. Ve öylece bakıyordu annem. Yüzünde Şehit Sümeyye, alnında Esma'nın terleri, çare yoktu, yumruklasam da yerleri. Çocuk sesim kısılmıştı, anne ölme, anne ölme diye haykırmaktan. Annem vurulduğunda küçüktüm. Hala küçüğüm anne, her gece sen yediriyorsun beni. Sen duruyorsun başımda uyurken, sen anlatıyorsun bana zafer hayallerini. Ve senin sesinle duyuluyor Kur'an. Senin seccadende kılıyorum namazlarımı. Senin tesbihin var yanı başında. Biraz zayıfım ama boyum uzadı. Merak etme beni anne. Gaz lambasını yakmayı da öğrendim. Kendime silah yapmayı da. Enes'i, babamı, seni özledim anne. Ne zaman gelecek Ebabil kuşları? Ne
zaman gülecek Orta Doğu? Ne zaman gülecek Filistin, Gazze? Ne zaman gülecek Mescid-i Aksa? Çocukluk yaşamadan büyüdük anne. Annem vurulduğu zaman küçüktüm. Annem vurulduğu zaman küçüktüm.